Bai trabou, nos por baila i fiesta i mas importante, nos por topa famia, amigu i kolega para kòmbersá i dibertí te oranan lat di anochi. Pero ainda tin algun grupo den komunidat ku ta keda vulnerabel. P'esei nos ta pidi abo pa tene konsiderashon ku esnan ku sí mester di un tiki mas protekshon. Kòrda laba man, tene distansha i kuida di nos grandinan. Sea bo a bakuná òf nò, tene nos grandinan den konsiderashon. Sigui kuida i bakuná! Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. E tópiko ku mi tin pa bo awe ta keda konektá. Keda konektá ta nifiká keda den konekshon ku otronan. Ta nifiká kompartí, kombibí ku esunnan ku bo ta stima, bo famianan, bo amistatnan, buska drechi di otro, hasi kos huntu, sostené otro, yuda otro. Tur eseinan, esei ta nifiká pa bo keda konektá. Ora nos ta papia di konekshon, ta importante tambe pa nos papia di soledat. Dikon? Pasobra soledat ta un emoshon humano, pero apesar di esaki, ora nos keda den soledat pa largu tempu, e tin sierto konsekuenshanan hopi negativo pa nos bida. Soledat, ora nos keda den dje hopi largu, un dje konsekuenshanan ke por tin, e tin un influensha, e tin un influensha negativo tantu riba nos salú mental i nos salú físiko. P'esei ta hopi importante pa nos tin konekshon ku otronan. Otro konsekuenshanan negativo di soledat ta ku e ta hiba na morto prematuro, e ta mas malu ku huma diesinku sigaria pa dia i tambe e ta hopi mas malu ku obesitas morbido. Ke men di soledat ta algu ku ta hasi daño tantu na nos male na nos salú físiko, nos salú físiko i nos salú mental. Ban wak awor e benefisionan di keda konektá, pasobra esakinan tambe ta hopi. Manera bo por imaginá bo kaba, keda konektá tin influenshanan positivo pa bo salú mental pero tambe pa bo salú físiko. Keda konektá ta yuda pa nos haña sosten i sosten ta hopi importante pa yuda nos dil ku kosnan difísil di bida. Tur sla, reto, e ta yuda nos bon ku esaki, e ta yuda nos regulá nos emoshonnan i e ta pone ku nos por dil mas mihó ku tur reto ku nos haña nos. Otro benefisio di keda konektá ta ku nos ta hasi kosnan huntu, nos ta mas aktivo, nos ta hari, nos ta mas kontentu. Anto ya kaba nos sa ku eseinan ta kontribuí na un salú mental mas mihó. Dus ta importante pa nos keda konektá. Mi mensahe pa bo awe ta, buska drechi di vooral esnan ku tine mas difísil, esnan mas isolá, nos hende grandinan, nos hendenan ku tin un difikultat òf un desabilidat. Ey, Buska drechi di mama i papai, oma, opa i hasi kosnan huntu, pasobra ora nos keda konektá, nos ta biba mas salú. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. E proseso di luto ta kuminsá na momentu ku un ser kerí di un hende fayesé. Muchanan tambe ta eksperensiá esaki. Na momentu ku un mucha pèrdè un ser kerí, e ta bai pensa Otro por sinti otro, komportá otro i tambe kosnan di su físika ta kambia. Luto konosé diferente fase. Un hende ku pèrdè un hende, un mucha tambe ku pèrdè un ser kerí, e ta pasa dor di diferente fase. E promé fase ta kaminda e mucha ta ninga, No, e kos aki no ta pasando ami. E kos aki no ta di bèrdat. Anto esaki tambe ta un manera kaminda ta protehá su mes pa e kos no drenta den su mente. Den su kurpa, pasobra e no sa kon dil kuné ainda. Despues di e fase di ninga aki, e mucha por haña hopi rabia. Dikon e kos aki ta pasando ami? Dikon mi a pèrdè mi ruman, anto otro muchanan sí tin nan ruman? Dikon dòkter a laga mi tata muri? Dus e por bin hopi. E no ta komprondé loke ta pasando, e por trese tambe hopi rabia. E di tres fase ku e mucha por pasa aden ta kaminda e ta kuminsá negoshá, Oke, si mi komportá mas mihó na kas, si mi tende di mi mama mas mihó, e ora e doló ta kita. Pero e ta realisá ku esaki no ta sosodé. E di kuater fase ta kaminda e mucha por sinti hopi tristesa i asta por kai den depreshon na momento ku e realisá ku di bèrdat e ser kerí aki di dje, e ruman, e tata, e mama, e wela, e amigu, no e no ta mirand'e mas. Ta di bèrdat bèrdat e no t'ei na e mundu aki mas. Ya komo e no por hunga kuné, traha huiswèrk kuné, sali kuné. Esaki tambe ta kousa ku e mucha por keda largu tambe den tristesa i asta e por bira un depreshon. E último fase ku por dura largu pega einanan ta e fase di aseptashon, kaminda e mucha no ta eksperensiá hopi doló manera ántes, pero sí ta kuminsá aseptá ku di bèrdat e hende ei no t'ei mas i tambe ta sinti mas pas i por funshoná mas mihó den su dia diario. Kompará ku e lunanan ku a pasa. Bo ta puntra bo mes si tur mucha ta pasa den e fasenan aki. No ta tur mucha ta pasa den e fasenan aki. Tin ta bula e fasenan i tin ta keda mas tantu den e fase kompará ku un otro mucha. Ta importante ora un ser kerí di e mucha fayesé, muri, usa e palabrata aki, e wela, bo wela a fayesé, bo wela a muri. Dikon? Pasobra si bo usa palabranan manera sosegá, wela bai sosegá, bo tata, nos a pèrdè bo tata, e ta kere ku ora bo bisa el a pèrdè e tata, ku e por bai buska e tata bèk, e ta hañ'el. Si bo bisa wela bai sosegá, e ta kere ku wela ta landa bèk for di soño. Ta importante pa usa e palabra wela a fayesé. Òf wela a muri. Pa asina e mucha komprondé tambe ku esakinan ta partinan tambe di bida. Na momentu ku un mucha ta pasa den e proseso di luto, si abo komo mayor no por yud'el, por fabor buska un ayuda profeshonal. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Lokual ku bo stroba un hende relahá su kurpa i mente ta hopi bia e pensamentunan ku nos tin di un situashon. Pa mi duna un ehèmpel chikitu, mi imaginá bo bo ta drumí den bo kamber, bo tin un pushi, anto nèt bo ta bayendo soño, Anto bo tene den kas tangalang, anto bo pensa te pushi. Ora bo pensa te pushi, logikamente bo ta sinti manera, ah, ta oke òf bo ta sali bai wak. Pero e mesun situashon ke pushi den kas abo drumi, anto bo tende tangalang, anto bo pensa ta ladron, esei ta pone mesora ku bo ta spanta. Pues hopi biaha e pensamentunan ku nos tin di un situashon ta pone ku nos por e por stroba nos di relahá nos kurpa di por sinti nos trankil. Tin diferente kos ku nos por hasi pa nos por relahá nos mente i nos kurpa. E promé, mi ke duna kuater tip awe. E promé ta, wak bo pensamentu, kambia bo pensamentu. Bo pensamentu ta kuadra, e ta kuadra den situashon, si òf nò. E di dos ta, pa bo por praktiká ehersisionan di relahashon. E ehersisio di relahashon nos ta ban hasiel un bes aki. E di tres i kuater punto ku mi tin pa bo ta di tuma akshon i hasi ehersisio. Ban para na e promé punto. E promé punto, ora nos haña nos den un situashon, para pensa bon kiko bo ta pensa dje situashon. E situashon ta na bo miedu, bo pensamentu ta kuadra si òf nò. E di dos parti ku nos ta bai p'e ta e parti di relahashon. Kiko bo por hasi pa bo relahá? Wèl, bo por sinta riba un stul règt. Sinta ku bo lomba règt, bo pianan plat abou, anto bo ta bai hala rosea for di bo nanishi, lag'e bai den bo barika, saka afó for di bo boka. Anto na kada bes ku bo hala rosea, bo ta konta tres hala den, wanta i konta tres saka afó. Ban hasiel. Anto segun bo ta hala rosea, bo ta laga tur pensamentu ku bin pasa bai i bo ta focus solamente riba bo rosea. Esaki ta un ehersisio simpel di relahashon ku bo por hasi. E parti di tuma akshon, pa nos tuma akshon, nos tin ku hasi e kosnan ku nos tin ku hasi. Esaki hopi bia tambe por duna nos un tiki intrankilidat, no laga nos sinti bon. Hey, man na obra, ban p'e, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, bo ta mira mesora ku e parti di ansha ei ta baha. I e di laster punto ta e parti di ehersisio. Ta algo ku hopi bia nos ta pensa van, ey, mi tin ku hasi ehersisio solamente pa mi por ta fit, pero no, hasi ehersisio ta bon pa nos salú mental. E ta bon pa baha ansha, pasobra ora nos ta den hansha nos kurpa ta produsí e hormon kortisol, esei ta e stress hormon i kortisol no ta bon pa nos. Anto e úniko manera pa nos kibra kortisol ta dor di hasi ehersisio. Ke mendi, paga tino riba e pensamentunan. Man na obra, hasi ehersisio di relahashon i kuminsá move. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Alcohol ta afecta nos funcionamento di nos cerebro, e ta altera nos estado de animo, e ta causa dificultad pa nos pensa cu claridad, e sta dificultad nos manera di coordina nos movimiento, También e ta duna nos e parte di e depresion y e parte di e dificultad que nos den e comportacion que nos por bira agresivo o violento o nos por aisla tambe. También ta afecta nos organo manera nos curason el cual ta aumenta e grandura di corazon y ta produci arritmia principalmente parte di batimento di corazon di un manera irregular. E ta produci ataka na corazon y tambe ta sufri de e hipertension, osea presion alto. Tambe ta afecta nos higra, en el cual ta haci inflamacion den nos higra, produciendo cicatriznan que nos ta yam'e fibrosis y tambe ta produci cirrosis den nos higra, osea que ta un daño mas grave den dje. Tambien alcohol ta afecta nos nos pancrea y tambien ta afecta nos sistema inmunologico afectandolo y haciendo esaki mas debil en el cual nos ta blanco pa enfermedad nan grave. Tambien a traves di investigacion a wordo de evidencia que el alcohol ta produci cancer tambien den e persona de uso continuo de alcohol. Kon nos por bira adikto na alkohol? Esaki ta wordo produsí na momento ke e persona no tin kontrol di alkohol. Por ehèmpel, e persona ta bisa mi ta bebe un serbes i ta bebe un kaha di serbes. Mi ta bebe un whisky, pero la persona ta bebe dos boter di whisky. Na momento ke la persona no tin kontrol riba alkohol, esaki ta afektá diferente áreas di su bida en el kual ta produsí e adikshon. Kon nos por protehá nos mes i protehá nos famia? Na lo faktor, el prinsipal faktor de protekshon ta e famia, la komunikashon habrí ku e ku otro, la komunikashon de mayor ku yu, yu ku mayor. La persona por ta asertivo, ke tin planifikashon tambien den su tempo liber. Tambien tin faktor personal manera autoestima, la persona tin un atitut positivo, la persona por tin maneho di su emocion y problemas di conflicto. Esaki ta yuda bo pa bo por biba feliz sin alcohol. Awor nos ta bibando. Nos tur por gosa di e libertat ku asina tantu nos ta sinti falta di dje. Nos por bai trabou, nos por baila i fiesta i mas importante, nos por topa famia, amigu i kolega, para kòmbersá i dibertí te oranan lat di anochi. Pero ainda tin algun grupo den komunidat ku ta keda vulnerabel. P'esei, nos ta pidi abo pa tene konsiderashon ku esnan ku sí mester di un tiki mas protekshon. Kòrda laba man, tene distansha i kuida di nos grandinan. Sea bo a bakuná òf nò, tene nos grandinan den konsiderashon. Sigui kuida i bakuná! bini na nos konferensha awe djamars 31 di mei di 2022. Nos tópiko di e konferensha djawe ta, Último desaroyonan rondó di Covid 19 i e trayekto di bakunashon. Nos orador di awe meinta ta nos Prome Minister señor Gilmar Pixas, epidemiólogo señor Izzy Gerstenbluth i Sekretario General di Medio Ambiente, Salubridat i Naturalesa señor Sharlon Merfor. Pisando esaki mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister señor Gilmar Pik Pisas. Danki señor Corin. Un felis meinta na tur esnan ku ta sigui nos via di e kanalnan di informashon. Felis meinta tambe na miembronan di prensa. Despues di un ousensia basta largu, nos ta e bèk pa nos partisipá sierto adaptashonnan ku nos ta bai hasi pa ku e trayekto di Covid. Mi ke kuminsá tambe sí pa kompartí palabranan di gradisimentu na un i tur ku a traha inkansablemente durante pandemia di Covid 19 i tambe na komunidat kompleto ku a sa por gran parti di sigui e medidanan i yuda nos tene e situashon mas tantu ku ta posibel bou di kontròl. Apesar di esaki e situashon no ta manera anteriormente nos a eksperensiá pero nos ta den un krisis ainda i ta keda importante pa nos keda kouteloso i tuma responsabilidat propio. Si bo ta sinti bo malu i desaroyá síntomanan di Covid 19, isolá bo mes, bisti tapaboka i sòru pa protehá tur esnan rondó di bo. Sigur esnan mas vulnerabel i personanan di edat. Nos tin ku sigui kuida e gruponan di riesgo. Manera nos tur sa, entretantu nos ta hasiendo un aña komo Gabinete Pisas i un di e retonan, aparte ku mi tabata Minister di Hustisia, Minister President, Minister di Algemene Zaken, nos ta tin ku atendé ku coho, nos ta tin ku atendé ku e situashon finansiero di e pais, tur esakinan, pero den tur esaki tabata esun di mas duru. Ta hopi difísil pa bo mira kon bo ta pèrdè bo sernan kerí, hendenan ta pèrdè trabou, kon esnan ku ta den e sirkuito di enfermeria i tambe esnan ku tabata tene kontròl, handhaving, e tim di krísis, kon tur 2 aña a lucha incansablemente pa por a mantene nos pais sano, salú i sigur. E ta algu hopi difícil, ta p'esei m'a gradisí tur esnan ku tabata involukrá den esakinan, pero pa mi mes persona tambe tabata algu ku m'a siña hopi for dje, m'a soportá hopi, m'a haña hopi kritiká. Pero nos ta trata di mantené balansa entre salubridat i ekonomia. Esei tabata nos meta prinsipal i nos ta mirando e frutanan. Pero esei no ta kita si ku e virus a bai. Nos mester ta hopi kouteloso, nos mester kuida otro i manera nan ta bisa nos ta siña algu masha masha importante for esaki. E pandemia aki nos niun no ta tin falta di dje. Ta algu ku a inisiá otro kaminda, otro parti den mundu i el a yega serka nos. Nos mester a deal kuné. Por lo kual ta masha importante, semper nos mester keda habrí pa tuma i aseptá direkshon. Anto e asumimentu di responsabilidat ta masha importante pa nos keda kòrda esaki. So awe ta bay cay cierto decisionnan. Practicamente un dice mi ta anuncia nan. Dòkter Esi ta anuncia un parti, señor Melfort ta anuncia e otro parti. Anto esaki ta bay importante pa cada ciudadano bira consciente cu 2 aña nos a sòru pa duna e guia, duna e direccion, pero awor aki ta keda na cada un di bosnan pa Sigui e direkshon, karga e responsabilidat pa evitá ku mañan ku Dios ke nos tin ku bolbe kai den e ola di covid ku nos a pasa den. Manera mi a bisa e no a kaba, tin sierto variantenan, sifrasnan siman pasá so nos ta wak sifra pa siman tabata bastante haltu, ke mester esei ke mester nos tin ku sigui kuida nos mes. Mi ta bai mesora pasobra mi intenshon no ta pa nos papia hopi. Mi ta bai mesora den e anunsionan. I e promé slide por fabor. E promé slide ta bisa adaptashon den maneho pa tèst di covid 19. Entrante djarason 1 di yüni 2022, Gobièrnu di Kòrsou no ta kubri gastunan di e tèst di covid. Mas pa tur persona ku tin síntoma. Personanan ku ta deseá di tèst na un laboratorio por hasi esaki bou di gastu di su propio seguro médiko òf si e persona mes paga pa e tèst. Den kaso ku bo seguro ta kubri e tèst, bo por hasi petishon via dòkter di kas. Gobièrnu lo kubri solamente algun tèst di forma arbitrario, random, pa forma parti di un estudio ku yama Randomized Covid Testing. Esei ta e promé anunsio. Di dos anunsio. Adaptashon di maneho pa tèst di Covid 19, parti dos. Entrante djareson promé di yüni 2022, Gobièrnu di Kòrsou den kolaborashon ku dòkternan di kas ta introdusí un maneho adaptá pa tèstnan di Covid 19 i monitoreo di e pandemia. Dòkternan di kas ta registrá tur persona ku síntoma di Covid 19 di un forma arbitrario. E sistema ta skohe solamente algun persona ku ta bini na remarke pa hasi tèst na un laboratorio ofisial komo parti di asina yamá randomized Covid testing. Den e randomized Covid testing lo tèst mas o ménos 200 persona pa luna miéntras ta nesesario pa sigui monitoreá e desaroyonan rondó di e vírùs aki na Kòrsou. Esaki ta e anunsio di mas importante awe. Manera nos tur sa, nos ta tin e lei di estado ku nos hasi uso di dje, tabata tin krítika, pero ta esei tin en place. Na e momento aki, manera nos a bisa komo gobièrnu, nos mester a trata di kaba sierto leinan ku lamentablemente no ta kla ainda, ya e proseso ta dura mas ku nos ta pensando. Un di nan ku ta kla ta Landsverordening Openbare Orde, a drenta na vigor na 2015. E di dos ku ta kla ta Landsverordening Rampenbestrijding en Crisisbeheersing, adaptá dor di mi gobièrnu den 2021. I nos falta un lei mas, ke men dos lei ku a bira den unu, ku tin bira esun di Quarantaineverordening i e Verordening ter bestrijding van besmettelijke ziekten. Esakinan ta bira den unu. E ta bira Landsverordening Publieke Gezondheid. Esei ta esun ku nos ta bin trata di kab'é pa evitá ku na momento ku nos haña nos den un otro krisis, nos tin hasi uso di esun di e lei di estado di emergensia. Pero nos hasi uso di dje esaki i na e momento aki a yega e momento ku nos tin ku lat lòs. Nos tin bisa nos ta bai kanselá esakinan. Kiko ta enserá? Mas sigui rato nos ta bai den dje, pero e promé ta bira af esaki ta bira no no ta prolongá lei di estado di emergensia. Entrante djalumingu 5 di yüni 2022 e lei di estado di emergensia no ta vigente mas. Konsiderado tur suavisashon di medidanan den e maneho di Covid 19 na Kòrsou, teniendo kuenta ku e riesgonan pa nos salubridat públiko ta bou di kontròl, Gobièrnu di Kòrsou ta informá ku no ta prolongá e lei di estado di emergensia mas. Apesar di esaki, un órgano sentral, Crisis Staff, ta sigui monitoreá e desaroyonan i duna konseho na Promé Minister. Pa lesa mas aleu tokante lei i reglamentonan di gobièrnu, por bishitá wz.gobièrnu.cw. Esaki ta e anunsio di mas importante. Nos tur sa kuantu diskushon ta tin esaki kada bia ku mester bai parlamento pa pidi e aprobashon di esaki. Awor nos a yega ku ta No ta prolongá esaki ku konsekuensia ta ku tur lokualnan ta vigente ainda ta bira rekomendabel te asina leu ku ta permitibel den establesimentunan, manera por ehèmpel enteronan, botikanan, e parti di mondkapje ta keda na nan diskreshon ku nan ta sigui usa esaki. Pero awoki no tin un lei mas ku ta obligá esaki. Bisando tur esakinan, manera mi a bisa mi ta stima masha kontiku, mi ta duna palabra na dòkter via di bo persona, Corinne, palabra na señor Minister Esi, Pisas, nos ta pasa palabra pa epidemiólogo señor Gerstenbluth. Masha danki, Corinne. Minister President, masha danki. Shonnan tur presente, tur hende ku ta sigui nos via tur e medionan di komunikashon di gobièrnu, bon dia, bon tardi. En bèrdat ta basta tempu pasá. Na mi kuminsá di splika un par di kos. Manera Minister President a indiká, nos por laga hopi medida bai. A yega e tempu. No solamente nos por, pero nos mester di laga medidanan bai. Dikon? Pasobra e medidanan a kosta komunidat basta, no solamente den términonan di sèn, pero tambe di bida sosial, den bida ekonómiko. Anto si por laga eseinan bai, bo mester hasié, pasobra nos tin ku bai bèk e normal manera nos semper a bisa. Anto e situashon awor aki ta ku por. Dikon por? Pasobra nos a bisa semper nos ta wak. Naturalmente nos tin, manera Minister President a bisa kaba, Covid no a bai, e tei ketu bai, ke men pa abo su persona, nos tur personalmente, ora bo tin keho, ora bo tin simptomanan di Covid, bo lo hasi bon di tòg tene bo mes na e reglanan ku nos tur konosé kaba, Protehá bo sernan kerí, protehá esnan mas vulnerabel, kòrda tene distansia, kòrda bisti tapaboka si por, etc. Tur e medidanan ei ta keda na vigor pa kada individuo, pero medidanan general nos por kita nan. Dikon? Pasobra aunke ku nos ta papia over di un variante ku ta mas infeksioso ku tabata ta, Aunke tambe nos ta papiando over di subvariantenan ku por yega Kòrsou si nan no a yega kaba, ku aun por ta mas infeksioso, si nos wak e indikatornan ku nos ta usa, esta si tin hopi malesa severo, si tin hopi hende ku ta wòrdu atmití na hospital òf si e tasa di mortalidat ta subiendo si òf nò, t'esei ta e konan ku nos ta wak, anto esei, danki Dios, den último siman pasobra nos tin basta tempu kaba ku nos a kita Hopi medida, anto eseinan a keda den e e range ku bo ta bo mester aseptá. Naturalmente kada ken ku ta fayesé ta un di mas, pero bo ta mira de bes en kuando tin un hende ku ta fayesé ainda, anto esei naturalmente preferiblemente bo no ke bisa esei, pero e ta sosodé. Pero na tur e situashon ta basta bon bou di kòntròl ku ta duna bo espasio di baha kita e otro medidanan ku tei. Awor, mi a papia tambe over di gastunan, gastunan di sèn. Basta tempu pasá tambe a anunsiá kaba ku lo bai kambia e strategia di tèst tur hende ku tin síntoma. Kimen te ku awor aki nos a bisa semper, bo tin síntoma, bo tin ku laga bo mes wòrdu di tèst. Esei tabata tambe den en liña ku lokual Organisashon Mundial di Salú tambe a bisa, tèst, tèst, tèst. Pero nos a bisa basta den wosá e kos ei lo tin ku stòp, pasobra e ta kostando nos komo komunidat hopi sèn, hopi plaka, miyones pa bai den tèstmentu. Anto nos tin ku bai over na un otro strategia. E último simannan ku a pasa nos a traha riba e strategia pa buta kos en place pa nos por stòp di tèst, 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 pero Si bo stop di test, bo tin cu hiba un otro strategia pa keda informa bo mes over di kico ta pasando den bo comunidad. Si situacion ta bira pio, si of no, si e ta keda stabil, si of no, si bo tin cu tuma medida atrobe, si of no. Bo mester tin un sistema di vigilancia, anto esey nos tabata bezig di prepara. Awor, bo no por introduci esey di un dia pa otro, pero manera a wordo splica awor ey, ke men di si bo tin cu bou af, e grupo cu ta yuda nos di haci e contact tracing na GGD eigenlijk awe ta nan ultimo dia. Ken a traha hopi duro pa sòru pa entrante di mayan e ora e otro sistema ta in place. Anto p'esei nos mester a informá e dòkternan di kas, informá laboratorionan, informá SVB, informá arbodienstnan, informá tur hende over di e kambionan. Esei nos a hasi, naturalmente ta yega prensa tambe, ke men bosnan ta informá di dje kaba, pero a informá tur hende kiko ta premirá ku lo bin, anto ta pero ta awe numa nos por anunsi'é ofisialmente. Dikon? Kiko nos tin ku bai hasi? Anto, laga nos no komprondé otro robes. Ora Minister President ta bisa no ta bai tèst tur hende mas, no wòri ku si bo ta malu anto bo mester wòrdu di tèst ku bo no por wòrdu di tèst mas. Lokual nos ke men di ta esaki, e tèstmentu te ku awor aki si bo tin síntoma nos komo gobièrnu ta pidi bo bai tèst. E ora e gobièrnu ta paga pa e tèstnan. E parti ei ta stòp. Nos no ta pidi bo bai tèst ora bo tin síntoma. Nos ta pidi e dòkternan di kas, kada ken ku ta bin serka nan ku tin keho di covid, pa registrá esei. Eseinan lo ta e mesun kantidat di hende ongeveer ku awor aki ta bin pasobra nan tin keho, p'esei nan ta bai tèst. Solamente nos no ta bai tèst nan tur. Nos ta registrá nan tur si ku nan a raportá ku nan tin keho, anto random ta selektá máksimo 200 hende ku nos ta tèst pa ku Public Health. Awor, si e dòkter di kas ta haña ku e síntomanan ta dje serio ei, severo, òf ku bo ta kai den un grupo di riesgo, òf bo tin ku bai hospital, òf bo tin ku bai poli, E hendenan ei pa motibu di malesa, ke men pa sluit uit ku no ta otro kos etc. Bo ta sigui di wòrdu di tèst. Numa esei ta bai via seguro òf via bo propio saku si esei ta e kaso si bo mes ke hasi algu. Pero no komo un programa di public health mas. Esei ta e kambionan. Tambe ta bai manera wòrdu bisá kaba den den kurantnan, no solamente ku ta kita tur e tèstmentu, pero ta kita tambe e kam tin kambio den e periodo di isolashon, periodo di karentena. Te ku awor aki nos ta bisa ku si bo ta positivo, si bo tin covid, E periodo di isolashon ta por lo menos dies dia, anto bo keda sin, si bo keda sin síntoma despues nos por laga bo sali for isolashon. Esei a kambia. Di dies dia e ta bira sinku, anto e ta bira un advis. Manera mi a bisa kaba, no tin hende mas pa bèl pa hasi contact tracing, nos ta laga e koi bai i nos ta duna un konseho. Si bo tin síntoma, si bo tin òf si bo a tèst, anto bo tèst positif, e konseho ta Pa keda isolashon di bo mes pa sinku dia. Dikon awor ki por sinku dia? Paso mientrastantu ku tempu ta bai nos ta haña mas informashon. Un informashon importante ta e parti di e generashon di e malesa. Kiko esei ta? Otro getal, no ta e R, no ta e incubatietijd, ta generashon, generatietijd. Kiko esei ke men di? E ta e periodo entre ku abo a bira malu anto te e dia ku bo por infektá otro hende. Anto di literatura ta sali ku por averahe esei ta dura sinku dia. Anto esei ta e motibu dikon awor aki nos por bisa nos ta mantené e advis, e konseho pa keda den isolashon sinku dia. Pero bo mester tin no mester tin síntoma pa por lo ménos 24 ora. Ke men, si bo a keda paden 5 dia, anto bo tin mas ku 24 ora sin tin síntoma, bo por sali for isolashon numa. Esei ta e konseho. Si bo tin síntoma ainda, por fabor keda paden. Si e bira pió, naturalmente tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Si e síntomanan ta keda mas largu ku 10 dia, pasobra 10 dia lo ta e último dia en absoluto maksimalmente ku bo tin ku keda paden, pero si bo tin síntoma ku ta dura mas largu òf e embergadura a bira mas pisá, tuma kontakto ku bo dòkter di kas pa e wak si no tin otro kos ta pasando, ku no tin un otro infekshon bo haña riba dje òf por ta bo ta kai den e grupo ku tin problema ku su sistema di inmunidat. Ke mende, tin yen otro kos ku por pasa, si e no kaba dentro di poko dia, anto òf e bira pió, por fabor tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Awor, nos a bisa ku tin un konseho pa bo keda paden 5 dia. P'esei nos a informá SVB di esei, nos a informá tur e arbodienstennan tambe. Kiko esei ke mende? Naturalmente doñonan di trabou ta bisa sí, pero si bo no ta tèst anto tur hende ta keda paden 5 dia, kon ami por sigui? Esei ta un issue, nos ta rekonosé. Pero na otro banda, bo no ke pa hende ku ta malu bin trabou. Si nan bin trabou, nan ta infektá tur otro hende na trabou. Anto na dado momento esei tambe ta perhudiká bo operashon di trabou. Ke men, bo tin ku tene kuenta ku no semper e ta den bo desventaha pa laga hende ku ta en bèrdat malu pa laga nan na kas. Pasobra e ta protehá otro hende pa bira malu. Awor, bo por bisa si e ora ei tur hende ta bai probechá di esei? Sí, naturalmente lo tin hende ta probechá, pero no lo ta mayoria. Anyway, e ta un konseho ku nos ta duna, nos ta konsiente ku esei por duna un tiki fleksi aki aya, pero p'esei mes nos ta informá Arbo, p'esei mes nos ta informá SVB, anto nos ta duna di konosé kòrda bon Ku si bo no laga hende keda na kas, aunke ku nan tin ègt síntoma, ku nan por infektá otro hende na trabou, asta infektá nan tur. Anto esei bo tampoko no ke. Kiko Esaki tur ke men di pa e resumennan ku nos ta duna na kada kada siman. Esei riba su mes lo por sigui, por ta poko poko bo ta mengua esei tambe, pero e resumennan lo ta un tiki otro, esta ku nos lo bas'é riba e parti di e surveillance nobo, kaminda nos ta registrá solamente hendenan ku a registrá serka nan dòkter di kas, anto e positivity rate lo ta basá riba e resultadonan tur ku nos ta haña den. Kòrda, nos ta sigui haña e resultadonan di tur e laboratorionan, pero nan no lo ta mesun tantu ku nan tabata te ku awor aki. Kon ta pará awor aki? Kon dikon mi ta bisa kon nan a suavisá òf ku nos por? Manera boso nan sa di e informashon ku nos ta duna tur siman, siman pasá na tur nos a tèst 343 hende ku ta tin tèst positif nobo. E positivity rate tabata por averahe, naturalmente ta varia un dia pa otro, semper nos peak dianan ta riba djamars, djarason, djaweps, net despues di weekend e ta bou, den weekend tambe ta bou, tiki hende ta bai test e dianan ei, e ora e positivity rate tambe ta baha pasobra hende ta warda bai nan propio dokter di kas, pero e positivity rate por averahe awor aki ta bon alrededor di entre diesinku ku 20% por ta den dianan ku ta peak e ta bai un tiki mas haltu. Anto e averahe di siman pasá pa kantidat di kasonan nobo pa dia tabata 49. Alright. Laga nos bai pa e anunsionan ku ta buta pa un tiki ta bai ta ripitishon pero it makes sense pa nos hammer the message home. Mi por haña e slide por favor? E slide aki ta bai over di e drive-thru pa test na GGD. Ma bisa kaba ta bin kambionan ke men nos no ta test na granel mas, ke men di e nesesidat pa mantené e drive-thru testing, e teststraat na GGD a kita. Awe el a eigenlijk nos tin un par di dia ku nos a stop di test enanan pasobra nos ta tin mester di tuma tempu pa desmantelá lokual tin. Anto entrante en todo kaso mañan e no t'ei mas. Si ta asina ku nos ta konsehá na laboratorionan tambe, si tin hende ku tin síntoma di covid, no bai sinta den un sala grandi huntu ku yen otro hende, keme pa nan mantené tòg un fasilidat ku ta tèst hende apart, anto eseinan nan lo por hasi na kada un di e laboratorionan grandi ku tin, esta ADC, LabdeMed, MLS, nan tur ta sigui tèst pa covid. Si tin mester, si bo tin keho, bo mes ke òf dòkter ta manda bo pasobra ta kere mester sluit uit algu òf juist konfirmá ku ta covid mes. Awo, manera mi a bisa kaba, nos ta baha man ku tèstmentu na granèl, ku tur hende ku tin símptoma mester bai, pero si bo tin un indikashon pa tèst, si bo ta severamente malu òf bo ta kai den un grupo di riesgo òf bo ta hopi vulnerabel, Òf bo tin ku bai hospital òf spoedeisende hulp, nos naturalmente bo dòkter lo tèst bo, pero esei ta bai via di seguro, no ta bai via e sistema di public health. E siguiente. E kambio di periodo di isolashon, manera mi a splika kaba, e tabata 10 dia, awor ta bira 5 dia máksimo, pero bo mester tin por lo ménos 24 ora sin tin síntoma. Esei ta e konseho. Pa bo evitá ku abo ta infektá otro hendenan alrededor di bo. Bon, ke men nos ta buta e responsabilidat seka nos tur, individualmente. Siguiente. Of no tin siguiente? Ah, si. Bon, e kan e proseso di contact tracing, esei tambe mi a splika. E grupo temporáneo ku nos ta tin na GGD, nan kontrakt a kaba per último awe. Ke men di no tin hende pa hasi e contact tracing, esei ta nesesitá tambe pa nos tuma e medidanan ku nos ta papiando di dje. Siguiente. Sí, long covid. Esei mi no a bisa nada di dje ainda. Nos ta splika esei un par di bia kaba. Long covid ta eigenlijk e sindroom ku tin hende ku ta sigui mantené sierto síntomanan di covid òf pa motibu di covid pa mas largu di tres luna. Kimen, tin hopi hende ku despues di isolashon ainda nan ta sinti kansá òf nan ta kansa lié òf nan no por hala rosea na drechi etcetera. Pero normalmente despues di poko tempu esei ta kita. Pero tin un grupo ku ta keda ku problema pa largu tempu. Anto per definitie nos ta bisa si bo tin e kehonan ei mas largu ku tres luna, nos ta yam'é long covid, anto e por dura. Anto e síntomanan mas impaktante ta e echo ku bo ta sinti kansá, bo tin falta di energia, bo no por hasi meskos ku bo a hasi promé ku bo haña covid, anto hopi bia bo ta sinti falta di konsentrashon. Ke men e tin un impakto riba bo bida diario, e tin un impakto riba bo trabou, e tin impakto riba bo bida sosial, anto esei por ta hopi mas severo ku nos tur por kere. Anto si hopi hende ta haña esei, ta haña síntomanan di durashon largu, naturalmente esei ta bira lokual nos ta yama un silent epidemic su tras. Ke no ta solamente covid bira malu, agudo, etc. Pero si tin hopi hende ku ta haña síntoma ku ta keda ku durashon largu di síntoma, esei tambe ta afektá tur ramonan di nos bida diario. Figurá bo si tin hopi hende ku no por bai traha pa durashon largu. E pèrdida di okupo, pèrdida di por brinda servisio di di organisashonnan o doñonan di trabou, etc. Ke men e tin pèrdida di di bo trabou mes si bo ta pèrdé. Ke men e konan ei tin un impakto grandi, p'esei ta importante i nesesario pa nos hasi investigashon pasobra eigelijk nos no sa kuantu hende na Kòrsou tin long covid. Nos sa di paisnan, otro paisnan ku ongeveer 30% di hende ku haña covid ta haña long covid, pero e e investigashonnan nunka no a wòrdu hasí den un pais chikitu di un konstelashon di bo populashon di Afro-Karibense manera nos tin na Kòrsou. No tin informashon over di kiko e embergadura por ta riba un tipo di populashon manera nos tine. P'esei ta importante pa nos haña informashon pa nos sa kiko ta pasando ato pa nos por prepará over di esei. Por último, Minister President a anunsiá ku ta deskontinuá e lei di emergensia. Esei ke men di tambe ku e último konan ku ta na vigor ainda dor di e lei tambe lo kita poko poko, anto esei nos lo bin bèk riba dje den e dianan entrante. Mi ke lag'é te esaki, anto danki. Danki señor Gerstenbluth. Nos ta pasa palabra pa Secretario General di Ministerio di Salubridad Publico, Medio Ambiente y Naturalesa, señor Sharlon Melfor. Danki Corinne. Un felis meinta pa henter comunidad cu ta scuchando y ta mirando nos actualmente y tambe un felis meinta pa tur miembro di prensa. Centro di vacunacion pa Covid 19 ta muda di Otrobanda pa Zakito. En konekshon ku e programa masivo di bakunashon kontra Covid 19, ku a start dia 24 di febrüari di aña 2021 i aktualmente a yega un nivel di kuido regular, Gobièrnu di Kòrsou ta informá ku Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa lo keda enkargá ku kontinuashon di e programa di bakunashon kontra Covid. Den kuadro di esaki, Ministerio di GMN ke informá lo siguiente. Entrante awe djamars 31 di mei 2022, e programa di bakunashon ta pasa over di kuido regular i lo no tuma lugá mas na ya konosí Seos Poli. Tur persona ku ta deseá di risibí su bakuna òf booster kontra Covid 19, Entrante e fecha aki, esta awe, mester akudí na Departamento di Infectieziektebestrijding na GNGZ, mihó konosí komo GGD, ku ta situá na Piscaderaweg 49, Zakito. Bakunashon i booster ku sita òf komo walk-in ta posibel tur djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè, entre ocho or di meinta i diesdos or di mèrdia i ta kontinuá mitar di dos pa sinku or. Ta bolbe ripití, bakunashon i booster pa un sita òf walk-in ta posibel ta posibel riba dianan di djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè di ocho or di meinta pa diesdos or i di mitar di dos pa sinku or. Entrante awe tambe djamas 31 di mei 2021, e servisio di bakunashon mobil Pa personanan na kama, esnan ku ta ku tin difikultat pa move i personanan na kas di kuido ta keda disponibel riba djarason. Manera mi a indiká promé, e dianan fiho kaminda bo ta bin buska bo bakuna ta djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè. Anto meimei di siman nos ta reservá pa e tim mobil sali bai hiba e bakuna seke esunnan ku no por yega. E tim di bakunashon mobil ta konsistí di enfermero i enfermeranan ku ta traha den e programa di bakunashon. Esta ta mesun personanan ku ta traha riba djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè ta sali djarason bai hiba e bakuna seke esunnan ku ta deseá. Personanan den e kategoria ku mi a menshoná ku ainda ta deseá di haña un bakuna òf un booster por tuma kontakto ku Helpdesk number 93 45 pa un sita. I asina ei ora bo traha un sita, e tim mobil lo bin serka bo, basta bo ta kumpli ku e kriterianan ku bo no por yega. Ademas, lo tin palabrashon ku sierto instansianan pa nan por sigui haña e servisio di bakunashon manera kustumbrá. Por ehèmpel, CMC, ADC, Advent i otro instansianan ku ya kaba pa un sierto palabrashon, nos ta palabrá kon nan ta haña e servisio di bakunashon. Entrante djarason promé di yüni 2022, Helpdesk ku number 93 45, ku ta e liña pa preguntanan relashoná ku Covid 19 i bakunashon ta disponibel riba e siguiente dianan, di djaluna pa djaweps entre ochor di meinta kontinuo te ku tresor di atardi. Anto riba djabièrnè ta entre dies entre ochor ku diesor. Mi ta bolbe ripití, pa bo yega na kontakto ku Helpdesk 93 45 entrante mañan un di yüni, nan ta disponibel di djaluna pa djaweps di ochor di meinta kontinuo te tresor di atardi, anto riba djabièrnè di ochor di meinta pa diesor di mèrdia. Por tuma kontakto ku Helpdesk pa sita pa traha sita pa bakunashon kontra Covid, pa asistensia den petishon di prueba di digital tambe. Nos tin bisa ku akinan mi ke para ketu na nos koleganan di PPD, Vergunningloket, ku a kontinuá ku e servisio aki den nan struktura regular, ku nan ta duna e servisio aki di Helpdesk 93 45 i nan ta generá i duna bo guia pa ku e QR code. Pa bakunashon spesífiko pa motibunan di biahe, otro infekshonnan entre otro gele koorts, hepatitis, por tuma kontakto ku e number kustumbrá na GNGZ, GNGZ antes GGD, na number 42 28 60, esaki ta di ocho or meinta pa sinku or di atardi. Ki mi ke bisa ku esaki? Esaki ta e number normalmente ku bo ta haña servisio si bo mester di un bakunashon pa ora bo ta bai di biahe. Pero pa e parti di Covid dedicated bo ta yama na Helpdesk 93 45. Ok, permiti mi dor ku nos a pasa over di e programa masivo i laga drenta e programa regulario na GNGZ, mi kier a, na nomber di gobierno, mi kier a tog para ketu na tur esunnan ku a aporta na e programa masivo di bakunashon. Mi ta menshoná algun funshon i no tur esunnan ku a yuda espesífikamente pasobra mi sa ku adelantá mi ta bai lubidá. Mi ke yama un danki na tur kolaborador, tur instansia di kuido i no di kuido ku a yuda, tur komersiante, tur ámtenar, tur boluntario, tur profeshonal di kuido, miembronan di kernteam, tur ministernan, tur minister president, minister presidentnan, aktualmente nos meneer Pisas ku ta enkargá ku e parti aki, tur miembronan di prensa, pero prinsipalmente nos komunidat ku a konfia nos ku nan brasa. Danki di a partisipá den e programa masivo di bakunashon, pero sigui bakuná, sigui protehá, anto esei lo tuma lugá na Zakito. Danki, señor Melfor. Nos ta pasa pa e seshon di pregunta. Dos pregunta te ku un máksimo di tres pregunta. Nos ta pasa palabra pa señor Guribaldi. Bo tin pregunta? Sí, un felis atardi na nos Minister President, na señor Gerstenbluth y tambe na e otro orador cu ta presente. Danki pa e oportunidad, anto danki di tog ta mantene Corsou. kontentu i felis den manera ku boso ta haciendo esaki. Mi ke hasi mi pregunta, mi ta kere, mi ke haña un purba di haña un reakshon di esaki dor di dòkter Gerstenbluth i Minister President. Awor aki Kòrsou i Aruba i rònt mundu a ser rekonosí ku un vírus ku yama monkeypox. Mi mi ta puntra el'e tòg pasobra e hopi importante pa sa kon gobièrnu di Kòrsou den su totalidat ta prepará pa monkeypox. Kon nos ta prepará? Mi sa si minister òf dòkter por splika di esaki. Danki pa e pregunta. Monkeypox, dòkternan di kas, tur e spesialistnan, laboratorionan etc. A wòrdu informá. Ke men tin plannan traha pa kiko, kon pa detektá, kon bo tin ku hasié, na unda nos tin ku mand'é. Pero monkeypox ta algu kompletamente otro, no, fe lokual nos a eksperensiá ku covid. E chèns ku ta bira un epidemia manera nos a eksperensiá ku covid no ta dje grandi ei. Monkeypox ta algu ku bo ta pasa dor di kontakto direkto, no ta bai spesífikamente dje via transmishon di aereo, no. Ke men di e ta algu distinto, e ta awor aki redelijk limitá, bo wak e sifranan rònt mundu, e ta kantidatnan ainda limitá ku nos ta papiando over di henter e mundu. Ke men si nos kin ku keda vigilante, nos ta hasié tambe. Dòkternan tin e informashon kon nan tin ku wak e kiko nan tin ku hasi anto ken nan tin ku yama. Anto asina nos lo sigui vigilá anto e protokòlnan ta in place. Danki dòkter. Mi ke hasi mi siguiente pregunta na dòkter tòg. Dòkter awor dòkter a splika ku básikamente den dòkter su introdukshon ku eigenlik ta bai tin hende òf hendenan ku ta traha na helpdesk tantu na drive thru i na e otro partinan di bakunashon nan ta bai stòp di traha. Mi ta komprendé den e forma aki. E nan ke pèrdè trabou òf nan ta wòrdu mandá otro departamento. Mi no sa mi no sa kon boso por splika esaki mas mihó. Toka nos parti over ta no di helpdesk ku bakunashon, esei señor Melfor a splika kaba ku eseinan ta konnan ku ta sigui, por ta den no den mesun gran kantidat pero ta sigui. Pa lokual ta toka e grupo ku ta yuda nos pa hasi contact tracing, nan ta tin trabou temporaneo ku a wòrdu alargá kada bia ku seis luna. Anto e último alargashon ta terminá awe. Awe ta e último dia. Ke men no tabata hende ku tabata en vaste dienst, a tabata hende ku a tuma e trabou temporaneamente pa nos, hendenan ku a traha super bon, mi tin ku bisa ku nos ta hopi orguyoso i kontentu ku nan a bin yuda nos. Eigenlijk mi no tin suficiente palabra pa gradici nan, pero lastimamente e periodo ey no por wordo alarga. Pero mi pregunta, mi sa si dokter ta comprende un tiki mas miho, un tiki mas duidelijk, ta tin hende cu no ta tin trabou adelanta, mi ta acorda boso a haci un oproep den pasado pa hendenan bin traha hunto cu gobierno pa brek hende pa yuda. E nan aki básikamente awor aki den tempu difísil ki ta hopi muilik pa haña trabou. Mi no sa kon boso a, mi semper ta puntra kon kiko ta e kos ku un hende òf boso a manda nan kas, boso no no tin un manera pa nan hende tin un trabou aktualmente den boso departamento tòg ainda òf boso ta bisa no nos a manda nan kas òf si no ta duidelijk pa mi ainda. Gustosamente mi ta laga e parti over na esunnan ku ta bai erover. Preferiblemente lo bo ke mantené un grupo di nan ainda den den servisio. Esei tabata un voorstel tambe, pero mi ta atrobe het is wat het is. E kontraktnan no por sigui wòrdu alargá, anto por ta meneer Melfor ke sigui amplia riba esei. Sí, danki kolega Izzy. En bèrdat nos tambe ta lamentá ku hendenan ku a yuda asina bon den e programa ku nos tin ku gradisí nan pa e periodo ku nan por a yuda. Laga nos por bai bèk un ratu, nos a haña nos den un periodo di pandemia kaminda bo mester di mas man pa bo por yuda kombatí e pandemia. Tantu den e parti di contact tracing ku mi kolega ta responsabel p'e, pero tambe pa e programa di bakunashon. Pa e programa di bakunashon, manera boso sa, nos a kuminsá primeramente na Na poli nos a ekspandé bai na diferente sentronan di bakunashon ta tin mester di mas hende. Paulatinamente bo a bin ta baha e kantidat segun e nesesidat i segun e reakshon di komunidat. I aktualmente nos a yega na tal índole ku bo mester a bai mas pasobra e kantidat di personanan ku a bakuná ta bastante, e kantidat di personanan ku ta rekerí bakunashon òf e parti di contact tracing mirando ku bo tin e parti di pandemia dominá, bo ta bai na baha bo kantidat di hendenan ku a yuda. Fo'i komienso ora nos a aserká tur hende, nos a bisa nan tene ta un programa masivo nos ta den dje. Masivo ta nifiká ku e tin un komienso i un fin, e ta un manera un proyekto. Anto e partinan di fortifiká e servisionan nos ta den e proseso ei pa bo fortifiká servisionan di e departamento di AP i tambe di e parti di infekshon pa bo por sigui atendé ku bo responsabilidatnan diario. E programa di bakunashon nos ta tin un kantidat te ku laste i di diesnuebe hende ku nos a baha te na kuater hende ku ta sigui den e programa di bakunashon pa sigui duna e parti di bakunashon. E parti ei e personanan a wòrdu informá na tempu ku nan periodo den e programa di bakunashon lo a yega na un terminashon. Mi último pregunta na nos Prome Minister. Minister, loke ku dòkter Gerstenbluth a bisa hoy tokante di monkeypox, mi ke tòg tende di minister so su banda, si dado momento internashonal indiká ku monkeypox bira un pandemia, mi ta bolbe hasi pregunta, gobièrnu ta prepará òf gobièrnu tin solushon pa pa suavisá e Monkeypox nan, pa hende no muri di monkeypox, mi papia trankil pa e komunidat tambe por komprende, tin un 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 remedi algu tòg pa nos por suavisá doló di hende? Bon, pa mi ser bo sinsero, mi ta dòkter, lokual si mi por bisa bo ta ku pa tur kos bo mester ta prepará. E pandemia aki a siña nos ku si bo no ta prepará e ta dal bo duru. Nos a siña nos lès for dje. Tin otro variantenan, ta wor ki tin esun ku bo ta yama ei monkeypox tambe seka. Kiko ta pasa na momento ku e ta wòrdu monitoreá, anto resultá ku ta na Kòrsou, e nan no sin ku aktivá. Anto e aktivashon mi ta kere si e enseñansa for di e pandemia promé ta kere ta pone ku e kosnan lo bai un tiki mas lihe. Ke mende esei mi por bisa bo seka. Ban spera ku e keda leu, ban spera ku e keda leu. Tin diferente remarke ki ora si, ki ora no, bo ta ñe, ban spera esei. Pero pa mi bai bek na e aspekto di e personanan ku tabata trahando temporalmente i e kontrakt a terminá awe, bo tin bisa ku lamentablemente e struktura ku nos tin awor aki den kuadro di atendé ku Hulanda ta asina ku bo no por tuma hende den dins zomaar. Den momento aki pa mi por trese klarito dilanti namens e minister di BPD so ta enkargá e kuadro di landspakket ora ku trese hende baku VV bo tin maki tuma un so. E situashon e onderbezetting den e aparato ta hopi altu anto e investigashon ku a wòrdu hasi a yega na 180 persona pa nuebe ministerio, ke mester 20 pa ministerio. Si bo kue un por ehèmpel, brandweer awor aki aña 25 ya kaba hustisia ta den min. Anto di esakinan nos por tuma 12 pa kada ministerio, anto e 12 nan ei mayoria nan ta e funshonnan kritiko ku ta pone ku te paso bo no por tuma e otro hendenan ei ku hasi un tremendo trabou den servisio. Ke men esei ta e situashon ku nos tin, nos ta trahando den aspekto di Sigur den kuadro di hustisia pa nos por haña mas tantu hende, pasobra polis tene nos un por haña oke pa pa tuma hende prizòn. Nos tin problema hopi serio, bo sa mes por a tuma nota wikènt ei kaminda e organisashon europeo ku ta atendé ku prizònnan a bin Kòrsou i saka un atvis basta negativo pa ku esaki no a pone riba papel ainda, pero el a kuminsá duna e aanbevelingnan di kual lo mester aktuali'é, anto no tene. Mester seta situacion ke men GMN tampoco no ta excepcion cu ta pone cu bo no por tuma hende nan no obstante cu nan haci un tremendo trabou. Men esey tambe mi ke pone acerca ya bo san tin un miho bista den kico nos ta pasando pa cu e reorganisacion den e aparato pa e por duna un miho funcion. Esey ta su meta. Danki Minister. Mi ta pasa palabra pa señora Ignacio. Sí. Mirando cu a haci mencion Ku e pandemia bo bisa kosta nos hopi sean den situashon finansiero en so, anto ku a kita algun medida, entre otro esun di Test ku lo no wòrdu pagá mas pa gobièrnu pero simplemente e persona mes tin ku paga su test. Mi a tuma nota ku meneer Melfor a splika ku esun di bakunashon si ta sigui. Esun di bakunashon ta keda gratis anto ku ki regularidat bo por bisa e hendenan ta bin bakuná anto por premirá te ki dia nos lo keda eigenlijk ku e asun di bakunashon aki pasobra tin di tres bus kisas e binti kuater kimen esei ta mi pregunta. Danki pa e pregunta. Nos ta traha den estrecha koperashon ku Hulanda, Vierlandenoverleg. Nos ta reuní un base basta regular i den kontakto ku nos tin ku Hulanda, te ainda Hulanda ta paga e bakunanan pa nos. No a duna niun indikashon ku esei lo mester bai terminá, pero semper i kuando nos ta tene kuenta si den nos presupuesto pa si akaso Hulanda no sigui paga e bakuna pa nos, pa Kòrsou mes karga su responsabilidat di paga bakuna. E bakunanan ku en bèrdat m'a indiká ku lo sigui kontinuá na na GGD, GGNGZ, antes GGD, ta gratuito. Nan ta sigui haña bakuna por nada. Ku ki regular. Reakshoná? No ta asina, atrobe mi ke stress no, no ta asina ku si bo ta malu bo no ta wòrdu di tèst at all. Si e dòkter di kas ta mira un indikashon bo ta wòrdu di tèst. E diferensia ta ku awor aki nos ta bisa tur hende si bo tin síntoma chèk ku bo dòkter di kas pasobra bo por wòrdu di tèst òf nos ke pa bo bai tèst. E parti ei ta stòp. Awor aki ta bai via e sistema di seguro regular. Ke men si bo ta sinti algu, bo no ta sinti bo kurpo bon, bo ke bai bo dòkter di kas, bo ta bai, si e ta mira e nesesidat pa tèst bo, e por tèst bo, seguro ta paga. No ta asina ku bo no tin mag di bai òf bo nunka mas bo no ta wòrdu di tèst. Si ta nota lokual nos a bisa. Oké, ta komprendibel. Anto un pregunta ku mi tin mirando eigenlijk ku uit eigen ervaring mi ta kòrda ora ami a yega, dòkter di kas a manda mi, anto tòg lab di ku mi no, nos no ta kontrolá hendenan ku dòkter di kas a manda. E tabata ègt asina. Anto bo tin ku bai ègt bai bolbe trouwens praka stuur e kosnan, pero mi ta bisa awor aki mirando ku Bo por hasi zelftest, nos ta tin for di e zelftest ta bini kaba, tur hende eigenlijk ta kies pa hasi zelftest, hopi hende eigenlijk bo bisa tin miedu di tende ku nan tin covid òf no. Maske el a bira algu basta gewoon. Ke men kon eigenlijk nos por bai kontrolá e sifranan wak ku tòg nan ta algu ku ta klòp, mirando ku ta dòkter di kas eigenlijk ta hasiendo anto e hende no ta dispuesto pa sali saka e sèn for di su saku pa pag'el. E ta kies pa un zelftest e ora. Hende semper por scohe pa un zelftest. Nos no sa bisa cu bo por hacié, pero nos sa mucho bon cu e zelftestnan no ta henter poblacion por cumplié. Zelftestnan ta relativamente caro, no? Hende cu no tin entrada no por paga pa e zelftestnan mes. Ken p'esey nos ta bisa wak si bo por haci zelftest no tin nada en contra. Pero awor ki caba esey ta e situacion manera bo ta bisa corectamente, no? Pero esey no ta e situacion solamente na Corsou. Ke nos sa kaba ku lokual nos ta raportando te e parti di lokual nos a tèst i ku nos a veriguá si nan tin si òf nò a base di un PCR òf un antigeentest. Bon, nos sa muchu bon ku esei no ta tur hende, pasobra kòrda bon ku asta ku Omicron nos ta pensa ku ochenta pa 90% di e hendenan ku tin Omicron nan no tin síntoma ni mes. Ke por ta nan no a bai dòkter di kas nunka, nan no a zelf tèst tampoko, nan nunka no a bai laboratorio. Ke men, nesesariamente lokual rònt mundu nos ta raportando ta un parti di e ijsberg. Bon, pero esei ta duna un indikashon. Anto esei nos ta sigui kuné. Ke men, you make do with what you can. Naturalmente no ta 100% perfect, pero pa pa surveillance purposes, pa bo sigui vigilá si e ta bayendo ariba o bai abou, this should be good enough. Bon, pero nunka e no ta kompleto, nunka e tabata kompleto tampoko. Laga nos no gaña otro. Lokual bo ta raportá ta lokual bo sa, pero tin hopi hende ku no a bai tèst, ku un ta sa ni mes ku nan ta malu pasobra nan no ta tin síntoma. Esei ta fo'i kuminsamentu ta asina. Sifranan ku nos tin te ku awor aki, kuantu por shento di nos poblashon a haña covid ori? Oh. Bo atrobe, lokual nos ta raportando ta ongeveer 43.000 hende na tur ku no sa di dje ku nan a tèst positif. Anto den nan no ta persona, ta hende ku tin bia hañ'é dos bia òf tres bia, tambe tin. Bon. Pero nos sa ku tin un grupo basta grandi ku tambe mester haña covid solamente nan no a bai tèst òf nan a bai tèst a sali negativo, nan a tèst un bia pensa ku ta oke, por ta nan a hasi un antigen tèst. Anto el sa ki negativo, anto no sa ku e antigen test e ta menos sensitivo ke men si bo hasié un bia so na kuminsamentu bo no a hasi follow up esei no ke men di ku bo no ta tin covid. Si bo a hasi bo PCR test muchu trempan, p'esei bo ta kòrda nos a hasi un derde dag antigen test e tempu ayá, no? Ken bo ta eksigí un PCR test promé ku bo ta bolbe bin Kòrsou, anto tres dia despues nos ta ripití un antigen test. Pasobra nos sa ku asta PCR ku ta mas sensitivo, si bo ta muchu trempan bo no ta gar'é tampoko. Ke men di e testnan no ta 100% sigur si bo ta haña tur hende. Ke men si bo hasi test un bia so el a saki negativo, esei no ke men di ku bo no ta tin covid si bo no hasi follow up. Bon, ke men di mirando si lokual nos ta bisando awor aki, si den ultimo lunanan ku nos ta tin omicron e variantenan mas severo, si ta 20, 20 i piku mil hende a haña covid den ultimo lunanan, anto si ta bèrdat ku na Kòrsou tambe ta 80 pa 90% ta no tin síntoma, ke no a bin tèst, e ora ei lokual nos a mira ta representá 25 pa 30% di lokual en bèrdat lo tei. Ke en bèrdat lo tin tres bia mas tantu hende ku lo a haña covid. Ke bo tin ku tene kuenta ku hopi mas tantu hende ta tin covid sin ku nan sa. Meneer Hart? Ja, Ik heb u horen zeggen al dat alle maatregelen worden afgeschaald. Hè? De noodwet die moet van tafel. Hoe groot is de kans dat Curaçao nogmaals getroffen wordt door een pandemie? En hoe goed zijn we daar dan op voorbereid? U heeft het specifiek een pandemie? Een coronapandemie. Ja. Covid. COVID. U bedoelt dan een lokale epidemie? Ja. Even raar doen. Pandemie is wanneer de hele wereld betreft. En we hebben het over, als we het lokaal hebben, dan roepen we het een epidemie als onderdeel van de pandemie. Kijk, die kans is er, die blijft. Vandaar dat het noodzakelijk is om toch een surveillance systeem in place te hebben. Vandaar de maatregelen die we net riepen. Het is niet zo dat we zeggen, oké, alle mass testing gaat de deur uit en we doen niks meer. Dat is niet wat we zeggen. Maar we moeten andere systemen verzinnen om toch op de hoogte te blijven van wat de ontwikkelingen zijn. En zodra het omhoog schiet, en we hebben verschillende manieren om dat te zien. Door die positivity rate, door die random testing die we doen en het gebruikelijke test op indicatie die toch gaat gebeuren, want dat gaat gewoon door. Door al die informatie te blijven verzamelen en te bewaken en daar rapportages over te maken, kan je nog wel zien wat de ontwikkeling is. Gaat het omhoog, gaat het omlaag, wat is de positivity rate, et cetera. Maar je ziet het ook aan ernst van de ziekte. Zijn er meer mensen die opgenomen moeten worden in het ziekenhuis? Zijn er meer mensen die op de IC moeten gaan liggen? Zijn er meer mensen die gaan overlijden plotseling? Want dat zijn indicatoren om aan de rem te gaan trekken van, hey guys, er is weer iets aan het veranderen. Mogelijk een andere subvariant, mogelijk iets anders. En dan moeten we weer kijken of er weer andere maatregelen getroffen moeten worden. Dus ja, je moet altijd op je qui-vive blijven. Je moet leren van wat je gedaan hebt in het verleden. Van oké, wanneer welke maatregelen moeten we zo ver gaan of moeten we andere dingen doen. Dat zijn dingen die we nog moeten bekijken. Maar het systeem om te monitoren, dat is in place. En dat is noodzakelijk. Omdat je niet kunt uitsluiten dat er niet nog een keer een surge komt. Ik verwijs alleen maar naar Zuid-Afrika. Ik verwijs naar andere landen. U kunt zeggen, kijk eens wat in Singapore is gebeurd of wherever. Maar en dat heeft te maken met als jij een zero-tolerance beleid voert en alles hebt uitgestoten van je land en plotseling toch open gaat, ja, dan loop je erachteraan. Hè? Dan krijg je zij wat wij al hebben gehad. Dus veranderende omstandigheden kunnen ook tot veranderingen leiden en surges ertoe leiden. De vraag is alleen, houden we het in de gaten, houden we het in stand, ja of nee? En een belangrijke verandering van nu ten opzichte van het begin, alhoewel de virus besmettelijker is, lijkt het erop dat die minder ernstig ziekmakend is. En dat levert jou de mogelijkheid dat je toch de boel los kunt laten. Maar je moet wel in de gaten houden dat dat niet verandert. Korte vraag, dat wekelijkse overzicht, dat blijft gewoon doorgaan? Voorlopig wel, maar dan waarschijnlijk in een iets andere vorm, gebaseerd op andere soorten cijfers. En het kan best zijn dat je op een gegeven moment besluit, want ik kan me voorstellen, nou, ik al lang al, maar ik kan me voorstellen dat de rest van de gemeenschap er een beetje genoeg van heeft om die rare cijfers te zien. Het is mooi geweest met die cijfers. Het moet een keertje ophouden. Oké, nog Vraag aan de heer Pisas. Er is een redelijk dure app, hè, ontwikkeld. De Curaçao Health App. Heeft tonnen aan overheidsgeld gekost. Wat gaat daarmee gebeuren? In principe, in principe mi ta bisa ku señor Melfort ta un indiká ku bo bisa mas tantu, so esei a wòrdu diseñá for di Ministerio di GMN, ke men ku bo permit, despues mi ta bin bèk ku e por duna un splikashon riba esaki. Bo ta permití kontinuá na papiamentu? Ok. Sí, danki pa e pregunta. E ta un pregunta ku di bo parti ta bin basta konsistente dilanti, terecht. Dia ku nos a diseñá e Health App, nos sa ku e pandemia lo ta tei pa un periodo. E vishon ku nos, p'esei nos a yama e Curaçao Health App, e vishon ku nos a bin kuné ta, nos sa ku tin invershon kuné, pero nos a hasi invershon pa us'é pa ku e tema di Covid. A sabiendos ku nos sa ku esei lo pasa. Anto e health app ku gobièrnu di Kòrsou a inbertí den dje lo bai wòrdu usá pa e ministerio di GMN pa e parti di digitalashon kon e parti ei lo bai wòrdu ingezet. Ke men awor aki ku nos ta yegando na un fase ku mas e pandemia ta bai kòntròl nos ta bai ridiseñá e health app pa us'el pa otro metanan pa ku e ministerio di salú. Zoals? Manera e otro, por ehemplo, e parti di vacunacion di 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 cu bo tin bay paisnan afo of e partinan cu bo tin cu haci pa bo testmento di bo di bo salud ora bo ta haci ora bo tin cu entra na cierto instancianan cu ora bo ta haci controle lugar di bo mustra cu papel cu bo ta controla cu bo ta cierto instancianan bo ta mustra via bo health app. Esei ta algun ehemplos. Por tin mas. Sí. Danki. Danki. Mevrouw Roos Kals. Dank u wel. Meneer Gerstenbluth, reizigers moeten nog steeds als ze hierheen komen het PCL-vorm, PLC-vorm invullen. Kunt u uitleggen waarom dit nog steeds noodzakelijk is? Waarom dit nog steeds ingevuld moet worden? Ja, dank voor de vraag. Ik zei aan het eind van mijn verhaal dat met de opheffen van de wet op de crisis, op de emergency wetgeving, zullen de laatste paar maatregelen, onder andere die PLC, ook verdwijnen. Maar daar komen we de komende dagen wel op terug. Initieel was wel de gedachte, ik kan dat wel vertellen, maar waarom is het niet helemaal weggegaan? Kijk, ook weer aansluitend op vragen van andere van uw collega's. Blijf je een systeem waarborgen die blijft surveilleren? Blijf je met iets nog gaande om te zorgen dat als er nieuwe dingen komen, dat je dat snel kunt oppikken? Dat was ook de gedachte om die PLC niet helemaal de deur uit te gooien, om te kijken of je dat nog in veranderende vorm of aanpassen, afhankelijk van wat er gaande is in de wereld, dat je daar in ieder geval dat systeem in place hebt om dat te kunnen gebruiken om je te helpen. Dat was de gedachte. De gedachte was ook om misschien geïnformeerd te zijn over wat is de vaccinatiegraad van mensen die binnenkomen, om een beetje te peilen welke risico je loopt mocht er weer een uitbraak komen. Er zijn verschillende gedachten, maar nogmaals, met het intrekken van die wetgeving zal tijdelijk in ieder geval op gezette tijden per die datum formeel waarschijnlijk ook de P L C-behoefte veranderen. Maar dat moeten we eerst met alle stakeholders bespreken. Want natuurlijk, het staat, als je nu bij de KLM komt in Nederland bijvoorbeeld, dan eist het, omdat het zo in de regel staat. Dus we moeten dat allemaal in place hebben voordat ik dat luidkeels kan roepen van het is klaar. Dus eerst moeten de stakeholders ook geïnformeerd worden. We moeten er onderling eerst over hebben voordat we dat formeel kunnen bekendmaken. Oké, dank u wel. En veel mensen hebben op dit moment al corona gehad. Hoe staat het met de immuniteit op Curaçao? Kunt u daar iets over zeggen? Ja, in algemene zin kan ik daar iets over zeggen. In de zin van minstens 60% van de mensen op het eiland die zijn gevaccineerd. Een groot deel daarvan heeft ook een booster gehad. En we weten dat 2 vaccins plus een booster geeft je behoorlijk goede bescherming tegen ernstige ziekte en vaccinatie. Zelfs in de varianten. Het beschermt je wellicht niet dat je een infectie kunt krijgen, maar het beschermt je wel degelijk nog tegen ernstige ziekte en ziekenhuisopname. En dat is belangrijk, want daar gaat het over. Natuurlijk kan je een beetje ziek worden, maar het gaat erom om die grote ellende, of je die kunt voorkomen. En dat doet het. Dus de mensen die gevaccineerd zijn, zijn zelfs al hebben ze niet de vierde prik gehad, dan nog redelijk goed gevaccineerd, beschermd moet ik zeggen, tegen ernstige ziekte en, en ziekenhuisopname. Boom. Daar komt bij dat mensen natuurlijk ook antilichamen opbouwen en een immuniteit opbouwen als ze zelf geïnfecteerd zijn geraakt. En dat houdt ook gestand. Bewijs is wel dat infectie plus booster plus vaccinatie waarschijnlijk de beste combinatie geeft. Zo, ik weet niet of ik uw vraag hiermee heb beantwoord. Ik denk dat voor een deel, ja, is er wel degelijk immuniteit op het eiland ten aanzien van ernstige ziekte en ziekenhuisopname. Kan het beter? Ja, het kan altijd beter. Vandaar dat het advies is, als je nog niet gevaccineerd bent, doe dat alsnog. Voor je eigen best wel. Because that's your best bet. Super, dank u wel. I señora Kaus, pa último palabra, nos ta pasa palabra pa meneer Pisas. Si, danki, señor Corin. Loke mi ke bisa pueblo ku ta e stap ku nos a dal awe, un stap ku si bo wak paisnan serkano no a dal ainda. Mas si bishitá diferente pais, mi por bisa Chile, Dubai, Merka, diferente paisnan aki, te ainda ta eksigí Colombia ta eksigí pa bo ta vakuná pa bo por 30. Ke men, kiko mi ke ilustrá? Nos komo Kòrsou ta tuma riesgo balansá tantu pa mantené nos salubridat i tantu pa mantené nos ekonomia. Anto, asina na abo komo yu di Kòrsou, ku ta biba den e pais aki i tur otro hendenan ku ta bishitá nos pais, kon nos ta komportá nos mes pa nos no haña nos tin ku trae bèk tur loke ku nos a dal komo stap. Sabe ku un stap grandi, un stap hopi difísil pa tuma, ma un stap altamente nesesario, pasobra na e momento aki nos ta konsiderá ku nos tin ku kuminsá biba definitivamente huntu ku e virus aki. Ke men ban ta responsabel pa huntu nos logra un pais sano, salú i sigur. Danki, señor Pisas. Danki pa sigui nos konferensia di prensa. Danki na nos oradornan. Danki na prensa pa ta presente. Danki na abo ku a sigui nos. Sigui nos via plataformanan ofisial di gobièrnu ku ta nos YouTube channel, nos Facebook, nos Insta, nos kanal 84. Tambe pa e último presentashon, sigui esaki via di nos kanal ofisial di gobièrnu di Kòrsou. Pasa un felis tardi i danki.